мостик чуть-чуть. Это все. Вот этот мост, нам над мостиком. Так еще. Куда вперед иди и свисти, кричи. Ушах не свисти, или вот туда иди.